Family time. Nah, kebetulan weekend dan emang sudah lamo dak jalan samo keluargo, kito jalan-jalan dulu sambil ku kenalke beberapo kuliner yang mungkin belum kamu tahu. Suasana ujan cak ini kayaknyo asik tuh ye, kalau kito makan sate dan sop daging. Pilihan kito kali ini adalah sate Palembang Wak Din di Pasar Tujuh Ulu yang emang sudah legend nian. Sate Wak Din ini sudah diurus oleh generasi kelimo. Jadi di zaman bahola, sate ini dijajahke pake kotak panggul. Sampe sekarang punyo toko dewek. Satenyo unik, kuahnyo manis dan dagingnyo besak. Saran aku di sini cukup beli limo tusuk per orang karena udah pasti kenyang. Dimakan sambil ngirup kuah sop daging, be, asli seger nian. Nah, dari sate Wak Din kita geser ke jagung bakar Jakabaring. Di sini aku rekomendasike jagung bakar yang tepat di depan halte, gerobak warna ijo. Selain jagung bakarnyo lemak, di sini penjualnyo ramah nian. Pokoknyo cak dianggapnyo keluarga bae. Tapi jangan mentang-mentang cak itu nak berutang. Apalagi sampe pinjem dulu 100. Terakhir, karena ada jadwal live di Sriwijaya TV, terpakso keluarga besak diboyong. Karno kalau nak balik dulu takut dak tekejer, secaro ini siaran live. Dem, kalau cak itu sampe ketemu di cerito lain ye.